Aloha kākou. I kēia lā, e hoʻoulu ana kākou i kekahi kumulāʻau pua kenikeni hou, well, ʻo ia ka manaʻolana. Okay? Um, ka hapanui o ka manawa, ʻaʻole ulu kekahi mea hou, so pono kākou e pule i ke Akua. Okay? No laila, um, e hoʻomaka ana kākou me ka ʻoki ʻana i, i kēia hā. Okay? And e, e, e hana ʻino ana kākou uh, i kēia hā. Okay? So, e hele ana a puni. Ma ʻaneʻi kekahi. A e hoʻohemo ana kākou yeah. i kēia ʻili o waho. ʻAʻole paha kākou hoʻohemo i ka mea holoʻokoʻa. Hiki nō? A, loaʻa iā kākou kēia ʻōmole nei. Yeah. Um, ua kau wau i ka lepo um, potting mix. Okay, i loko, ʻike ʻoe i nā pōhaku keʻokeʻo ma loko. Okay, e, e lawe ʻia mai ka wai. Um, mamake kākou e pulu kēia lepo. Okay, so e, e ninini ana kākou i ka wai i loko. Yeah, mai, maikaʻi paha kēlā. Yeah. A, e kau ana i ka lepo hou i loko. Yeah. Ooh, hele a lepo wau. Okay, a laila e, e wehe i ka root hormone. Yeah. A e, e paʻa i kēia. E, e kau ana wau, he, he pauka kēia. Yeah. E kau ana wau i kēia pauka ma, ma luna o kēia wahi. Oh. Mai hanu i kēlā. Okay, so aia nō kēia root hormone uh, ma, ma luna o kēia wahi. E ʻōlelo ana kēlā root hormone i ka mea kanu e hana i nā aʻa. Hiki nō? Uh, wai hou paha. Yeah. Me ka lepo hou. A laila, e kau ana kākou kēia mea. O, kēia wahi ka pilikia, ʻeā. Okay. A pono ka lepo hou e hāpai i ka pākeke. E kau ana wau i ka lepo hou i loko. Aia kekahi kaula ma lalo. A pono ka wai e, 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 e ninini hou kākou i ka wai i loko. E ninini hou kākou i ka wai i loko. Whoa, whoa, kumupui. Whoa, kumupui. Yeah? A laila, e, e nakiʻi ana wau i kēia mea me kēia kaula. Okay? No laila, ʻo ka manaʻolana, e ulu ana nā aʻa i loko o kēia lepo pulu, ʻeā? A ma hope o hoʻokahi mahina, inā loaʻa nā aʻa, e ʻoki ana kākou ma ʻaneʻi.